Da iawn. Neis i'ch gweld chi gyd y bore yma. Ond o'n i'n meddwl sy'n ni'n rhoi chydig bach o arwydd y Gwanwyn, jyst i godi colonnau chydig bach yng nghanol y geia. Dal i fod yn ea, yn dydi? Geia tywyll yma. Mae yna chydig o goeddiadau, felly ar y sleid nesaf, jyst i'r goffa ni o beth sy'n digwydd. Studiaeth heno yn y ganolfan, Rhodri yn Arwain. Cyfarfod gweddi wedyn ymhanol i 7 nos Fercher yn tŷ ni. Ac wedyn dydd Sadwrn, mae'n frecwast merched. Mae'n siŵr fydd yna negeseuon yn dod o gwmpas. Bore Sul nesaf, oedfa am 9:10 efo'r ysgol Sul fel digwyddodd y bore yma. Os yna rhywun yn gwybod am rhywbeth arall, dylen ni sôn amdano fo. Na, oce, da iawn. Dwi'n fach iawn fydd cofio pob beth, falle, gobeithio. Gofyn i chi i gori ar eich traed, os gwelwch yn dda. Newn ni gyd darllen salm gyda'n gilydd, ac wedyn ewn ni ymlaen i ganu yr emyn gyntaf. Salm 100. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddeiar. Arglwydd mewn llawenydd. Dewch o'i flaen a chan. Gwybodwch mai yr arglwydd sydd ddiw, ef angwnaeth, a'i eiddo ef ydym. Ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i'w mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd, y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Cyn i ni gan, gawn ni jyst weddio o ddiweintad wrth i ni ddod ata ti y bore yma, gyda yr geiriau, y salm yna yn ein meddyliau ni. Oherwydd da yw'r arglwydd, a mae ei gariad hyd byth. Cynorthwyo ni, helpa ni bore yma i daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Oherwydd rwy te'n heiddi pob glod. Amen. Gawn ni ganu yr emyn gyntaf gyda'n gilydd. Camodd goleini ein byd i'r tywyllwch. Rhoddais doleini i mi. Harddwch i beri ym calon dy garu, gobaith cael byw gyda ti. A dyfod wna fi blygu yn isel ac addoli, wrth i mi gyffesu ti i'w niw. Felly bod chi wedi sylwi ar y sleid cyntaf, mae'r thema ar gyfer bore yma ydy addoli. Felly gawn ni ganu hwn gyda'n gilydd yn ein haddoliad o Dduw sy'n dda wrthon ni.
Aberthu Isaac ydy'r teitl sydd ar y benod, Genesis 22. Newid i ddarllen yr 19 adnod cyntaf yn y benod. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho, ac atebodd yn tai, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isaac, sy'n annwyl gennyt a dos i wlad Morea, ac cyffryma ef yno yn boeth offrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Felly, cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn a chymryd 2 lanc gydag ef, a'i fab Isaac, a holltodd goed i'r poeth offrwm a chychwynodd i'r lle dywedodd Duw wrtho. Ar y trydydd dydd, cododd Abraham ei olwg a gwelodd y lle o hirbell. Yna dywedodd Abraham wrth i lanciau, aroswch chi yma gyda'r asyn, a mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Gymerodd goed y poeth offrwm a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd y tân a'r gyllell yn ei law ei hun. Ac felly yr eithant ill ddau ynghyd, a dywedodd Isaac wrth ei dad, Abraham, fy nhad, atebodd yn tai, ie fy mab, a meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed, ond ble mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm fy mab, ac felly eithant ill ddau gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle oedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allor. Trefnodd y coed, a rhwymodd ei fab Isaac, a'i osod ar yr allor ar ben y coed. Yna estynodd Abraham i law, a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno ef a dweud, Abraham, Abraham, dywedodd yn tai, dyma fi. A dywedodd, paid y gosod y law ar y bachgen na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn dysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw, yr arglwydd sy'n darparu. Fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd, fe ddarperir. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham a dweud, tyngais i mi fy hun, medd yr arglwydd, oherwydd i ti'n wneud hyn, heb wrthod rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr, ac amlhaid y ddisgynyddion yn ddirfawr, fel ser yn efoedd ac fel tywod ar lan y môr. Bydd y ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gelynion, a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddaear, am i ti i fyddhau i'm llais. Yna dychwelodd Abraham at ei lanciau, ac eithant gyda'i gilydd i Berseba, ac arhosodd Abraham yn Berseba. Dyna air Duw, dyn ni'n dymuno bendith Duw ei hun ar ei air ei hun. Gawn ni ganu ymhellach, os gwelwch yn dda, gyda'n gilydd yn ail emyn ni bore yma. Hosanna, hallelujah i'r oen fiar Galfaria. Gorffennwyd iechydwriaeth dyn, efe ei hun yw'r noddfa. Tragwyddol ddiolch iddo, am faddau a thostyrio. Anfeidrol fraint i lwch a llawr. A pwy mae'n cyfeirio at llwch a llawr? Chi a fi bore yma. Anfeidrol fraint i lwch a llawr fod croeso nawr ddod ato. Ac ymlaen, diolch.
y plant yn licio ddod ymlaen? Sgwylch yn dda? Bore da. Nes gweld chi bore yma? Da iawn, da iawn. Chi'n gwybod beth yw'r ein? Rolos. Dyn nhw'n neis? Di'n rolo rhywbeth ydych chi'n bwyta, neu? Anan? Na, ti ddim. Okay. Felly, maen nhw'n deud may contain gluten, da. So, ond dwi'n meddwl falle bod mam efo rhywbeth arall i chi bore yma. Da chi'n gwybod mae yna hysbysebion wedi bod am rolo? Da chi'n mynd i gweld nhw. Falle bydd rhai o'r rhieni a pobl hŷn yn cofio am ambell i ysbyseb am rolo. A ysbyseb am be ydych chi'n neud efo'ch rolo ola. Os oes rhywun yn gofyn i chi am gair rolo yna, da chi'n dweud, un ola di hwnna, dwi eisiau fo. Be ydych chi'n neud? Wel, newn ni weld beth digwyddodd i un nath wneud hynny a beth oedd ei benderfyniad. Okay? Newn ni gweld y clip cyntaf yma. Think twice what you do with your last Rolo. Be ddigwyddodd am hynna? Gan bwy? Gan beth? Gan Dumbo. A Dumbo'n cofio, yn deud elephants never forget. Felly maen nhw'n deud, Dumbo'n cofio. Beth ydych chi wedi wneud efo'ch Rolo diwetha chi? So ti roi nhw i roi yn arall. Sbiwch ar y clip nesaf, de. Na, dim hwnna, yr un nesaf. Where am I? On TV. She's nice. Who is she? Your girlfriend. Does she love me? Oh, worships you. What's she eating? Rolo, my favourite. It's my last one. Oh. But you can have it anyway. Do you love anyone enough to give them your last Rolo? Soft, creamy toffee in a milk chocolate cup. Quick, draw a bunch of flowers. Neis de. Ara oedd hwnna yn cael ei dynnu lun de. Barod i roi i rolo ola i my girlfriend. A wnaethoch chi sylwi beth oedd disgrifiad yr cartoon yma am y girlfriend. Ac yn dweud, she's lovely, does she like me? A be mae'n dweud? She... Yn i chwarae feto, ie? Ti'n mynd nôl? Sylwch be mae hi'n dweud. Where am I? On TV. She's nice. Who is she? Your girlfriend. Does she love me? Oh, worships you. What's she eating? Rolo, my favourite. It's my last one. Oh. But you can have it anyway. Do you love anyone enough to give them your last Rolo? Soft, creamy toffee in a milk chocolate cup. Quick, draw a bunch of flowers. Does she love me? She... Ydy y gair? Worships you. Ww, beth yw'r gair yna? Be ydych chi'n meddwl mae'r gair yna'n golygu? Worships you. So mae
be mae'n deud bod y ddynes mae'r ferch yma yn wir yn licio'r hogyn, ie? Ac yn barod i roi unrhyw beth iddo fo, hyd yn oed ei rolo ola. Ie? Da ni'n mynd i edrych ar, wel, da ni wedi darllen yr hanes, a oedd un gair addoli yn digwydd yn yr hanes yna, am Abraham. Ynde? Da chi'n cofio rhywbeth, am y darlleniad, beth digwyddodd? Efo darlleniad yna? Ia. Da iawn. Wel, mi gyson ni stori i gyd fyna, felly wnaethon chi'n glywed e. Gyson ni stori i gyd air am beth oedd wedi digwydd. Anhygol. Ynde? Hynny yw, beth oedd wedi digwydd fyna. Duw wedi gofyn i Abraham, do. Neud i roi fy mab, dy fab, yr unig fab, i mi, medde Duw. A mae Abraham yn bodlon wneud. Hynny yw, mae'n stori anhygol. Ond mae Duw, wrth gwrs, yn profi, yn testio fo Abraham, gweld faint oedd Abraham yn caru Duw. Faint oedd Abraham yn addoli Duw, fel bod e'n gallu rhoi cwbl o dda. Nawr, oedd Abraham ddim yn cario rolos nag oedd. Ond oedd Abraham yn cerdded efo rhywun oedd yn annwyl iawn iddo fo, ei unig fab. Ac felly, mae'r gair yna addoli yn dod i fewn. A dyna beth ni'n meddwl amdano fo. Faint yn ni'n addoli Duw? Beth yw ystyr addoli Duw? Dyna beth ni'n mynd i ddisgwyl amdano fo. So dyna beth mae'n dweud yna. Yr adnod ni'n mynd i edrych ar. Dywedodd Abraham wrth i lanciau, aroswch chi yma gyda'r asyn, miaf innau a'r bachgen, sef miaf i ac Isaac, draw ac addoli. Ac yna, dychwelwn atoch. Felly dyna be fyddwn ni. Os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn i mam a dad ar y diwedd, wel, be wnaethoch chi ddeud? Gewch chi ateb gobeithio ni. Os ydyn nhw'n cystel, ynde, a llio bore yma yn adrodd yr hanes i chi. Diolch yn fawr am wrando. Gewch chi fynd yn ôl, newn ni weddio gynta, ac wedyn tra bod ni'n canu ar y nesaf, gewch chi fynd i'r ysgol Sul. Diolch yn fawr i chi am eich ateb. A mi fydd na chydig o rolos ar gael i chi ar y diwedd, os ydych chi eisiau. Gawn ni droed yr algwyd mewn gweddi. O Dduw ein Tad, dyn ni'n diolch i ti am cael bod yma y bore yma. Diolch am cael y cyfle i ddod i blygu'n isel ac i addoli gyda'n gilydd fel dy bobl di. Helpa ni arglwydd i wir gyffesu dy fod ti'n oll yn hawlgar, bod ti'n oll yn deilwng, bod ti'n oll yn fendigedig un. Da ni arglwydd yn ymwybodol bod angen cymorth arno ni, nid yn unig beth i'w ddeall, ond beth i'w wneud hefyd wrth i ni geisio deddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Da ni arglwydd yn diolch i ti am freintiau yr wythnos sydd wedi bod. Diolch am ein cadw ni yn ein holl gorchwilion gwahanol, a gwaith gwahanol yn yr ysgol, yn swyddfeydd, mewn gwaith gwahanol. Da ni arglwydd yn diolch i ti am dy fendithion. Da ni'n ymwybodol arglwydd bod na nifer o'n cydnabod yn mynd trwy cyfnod anodd ar hyn o bryd, ac yn gweddio o Dduw ein Tad am dy ymgeledd iddyn nhw. Ac wrth iddyn nhw wynebu diwrnodau anodd iawn wrth os yma i ti fod yn agos iawn. Da ni arglwydd yn diolch i ti am dyfendith i ni y bore yma wrth i ni ddod at ein gilydd, wrth i ni gofio am yr arglwydd Iesu Grist. Fel oedd yn yr hanes yna, yr oen yn cael ei ladd dros
ac yn lle Isaac. Y rheswm pam dyn ni yma ac yn addoli ti bore yma, oherwydd dy fod ti wedi caru ni gymaint, fel dy fod ti wedi rhoi dy fab, yr unig fab, i fod yn aberth drosom ni. A helpa ni felly, wrth i ni feddwl a chysidro y pethau yma, i fod yn barod i dyddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Bydd gyda'r plant wrth nhw droi a mynd i'r ysgol Sul, a gyda'r athrawon, dyn ni'n gweddio am yr dosbarthiadau sydd wedi bod y bore yma yn barod, a bod air di, bod neges am yr arglwydd Iesu Grist, a'r holl cynnwys sydd yn y Beibl i gyd, yn ein harwain ni at yr un sydd yn heiddi pob clod, a'n haddoliad ni. Felly derbyn nawr ei diolch yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni gyda'n gilydd felly frenin nef, a ddolwn frenin nef, boed gogoniant yn rhydedd a mawl iddo ef. Frenin nef, llifau awdurdod ef o'i orsedd fri, fe rhoi'r i ni mawl fo ein llef. Plygwn lawr, dyrchafon nawr hardd enw Iesu. Iddo ef, dyrchafon lef, Grist Iesu ein brenin, frenin nef, a ddolwn frenin nef. Mae'n siŵr newn ni ganu fe ddwywaith, a wedyn tra bod ni'n canu felly fydd y plant yn gallu mynd allan i'w dosbarth. Diolch yn fawr iawn. Sut mae rhywun fel fi yn penderfynu beth i bregethu ar fore Sul fan hyn? Bregethu nawr ac yn y man. Dim yn rhan o gyfres. Does ddim adeg arbennig o'r flwyddyn i feddwl amdano fo. Mae'r flwyddyn newydd wedi cychwyn. Mae hyd yn oed
Blues Monday wedi mynd heibio. Felly, chybod, a ni jyst trio meddwl, wel, be allai sôn am, mae'n aml iawn beth sydd yn dod o ddarlleniadau personol, a un o'r darlleniadau yn ddiweddar oedd yr hanes yma da ni wedi darllen, ond oedd gen i broblem oherwydd fi'n gwybod bod Steph wedi pregethu ar y darn yma, dim yn bell yn ôl. Nes i trio mynd yn ôl i chwilio amdano fo, i weld beth oedd gynnu fo ddeud, ond methu dod o hyd efo, ond tywaith am hynny. Ond peth arall nes i o draws wrth edrych ar y darn yma oedd y sylw bod yr hanes yma yn cynnwys y cyfeiriad cyntaf i'r gair addoli yn y Beibl. A felly, dyna dwi'n mynd ar ei ole. Wrth feddwl am yr adnod yma, yn adnod 5 yn y darlleniad, lle mae Abraham yn deud wrth ei weision, mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Mae'n hanes cyfarwydd yn tydi, i ni i gyd, hanes Abraham. Gen i gwrthiol wedi bod fan hyn, roedd Sara'n rhy hen i gael plant, felly mae'n deud. Gen i gwrthiol. Ond mae'n lot o chwerthin wedi digwydd yn y hanes yma hefyd. Chwerthin, Sara yn chwerthin, sceptical, no way, pan nath i glywed yr angel yn deud hyn, bod hynna mynd i ddigwydd i fi. Wrth gwrs, mae Abraham yn llawenhau o gael mab gan ei wraig Sara, unig fab i Sara. Ac wrth gwrs, enw ystyr Isaac ydy yr un sy'n dod â chwerthin, neu llawenydd i'r sefyllfa, the one who brings laughter, felly mae'n deud. Ac mae hynna wedi digwydd yn y penodau cyn y benod yma, a mae yna dipyn o amser wedi digwydd rhwng penod 21 a 22, mae yna rhyw 10 i 15 mlynedd wedi digwydd. A dyn ni'n rhywsut yn teimlo'r chwerthin a'r llawenydd yn cilio ac yn pylu wrth i Abram clywed Duw yn deud wrtho fo, cymer dy fab, dy unig fab Isaac, un sy'n annwyl gennyt, a dos i wlad Morea, ac o ffryma ef, yno yn boeth offrwm ar y mynydd a dangosaf i ti. Wel, dyma chi densiwn, ynddo? Anhygol. Allwch chi dychmygu beth sy'n mynd trwy meddwl Abraham gallwch chi. Mae yn ddynol fel ni. Dyn ni'n gwybod beth sy'n digwydd hyd yn oed pan dyn ni'n meddwl am y rolo ola sydd yn digwydd. A dwi'n mynd i roi i'r person yma neu bwyta fo fi hun. Ond dyma chi sefyllfa mor wahanol. A tydi meddyliau Abraham ddim yn cael ei cofnodi ar ein cyfer neu nac di, ond allwn ni a chithau dychmygu beth sy'n mynd trwy feddwl o. Lle mae'n deud wrth Duw, ti di rhoi mab i fi yn wirthiol, a ti di addo bod Isaac, bod yna genedlaethau yn mynd i ddod yn y tir yma, dyn ni'n gwybod beth yw'r hanes, dyn ni wedi darllen amdano fo. Ti di addo hyn, a mae Genesis 17 yn cofnodi byddai'n cadarnhau iddo fe yr ymrwymiad dwi wedi wneud, ei fod yn ymrwymiad fydd yn para am byth ac i'w ddisgynyddion oll. Mae'n cyfeiriad Isaac. A mae Abraham yn deud wrth Duw, wel, ti di addo. A rwan ti'n gofyn i fi i roed ei ffwr, i offrymu fo. A dyn ni'n gwybod be mae poeth offrwm yn ei olygu, dyn ni. Darllen hanes Noa ar ôl y diliw yn offrymu anifeiliaid yn boeth offrwm. Dyna ddiwedd y hanes yr anifeiliaid yna. Maen nhw'n cael eu llosgi a'i aberthu. Eto, mae Abram yn ei fyddhau yn tydi. Mae'n codi yn fore, mae'n deud yn yr adnod, ac yn gwneud y paratoi ac yn teithio 3 diwrnod i rywle. Mae Duw yn deud fo, dwi'n mynd deitho chi le, ond byddai'n dangos i ti. Jyst rhowch eich hunan yn sefyllfa Abraham mewn gwirionedd yn gwneud y fath beth. Ydych chi ddychmygu'r daith? 3 diwrnod o deithio?
Abraham yn 100 oed, gyda hogyn ifanc wrth i ymyl o, digon ifanc i fod yn wyr iddo fo, a mae'n cerdded. A mae'n siŵr bod Abraham yn meddwl, wel, be dwi'n deud a be dwi'n ddim yn ei ddeud? Pam dyn ni'n cerdded o'r holl ffordd yma? Efo asyn a coed a Isaac wrth yn ymyl i. A mae'n cyrraedd ar ôl 30, mae'n cyrraedd y man yna. A yr adnod yma dwi'n cyfeirio at. Mae'n deud wrth y weision, mae gyda fo weision ar asyn yna. A mae'n deud wrthyn nhw, aroswch chi yma gyda'r asyn y mae a finnau a'r bachgen draw ac addoli. Yna dychwelwn atoch. Be dwi'n deud wrthyn nhw, y gweision? Ydw i'n deud, cadwch chi golwg ar asyn, mi a Isaac a finne i fyny, a dwi'n mynd i aberthu fo, a wedyn mi ddwain ôl wedyn. Nid dyna beth wedodd yna ge. Mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli ac yna dychwelwn. Byddwn ni'n dod nôl. Rhyfedd iawn. Nawr, dwi'n gwybod bod yna lot fawr yn y hanes yma, ac jyst cyffwrdd chydig bach dwi'n neud bore yma. Mae Duw yn profi Abraham. Mae hwnna yn bregaeth yn ei hunan, dydy. Oeddi Duw yn profi rhywun bod e'n methu gwneud, ond dyn ni'n gwybod bod Duw yn rasol a mae'n profi ni, ond dim tu hwnt i beth dyn ni'n gallu gwneud. Mae Duw yn darparu anifail, a mae hwnna'n pwyntio ymlaen at yr arglwydd Iesu Grist. Yr un gafodd, fel o'n i'n sôn yn y weddi, yr un sy'n cael ei aberthu dros ni. Ond bore yma, dwi'n am ganolbwyntio at yr adnod yma. Aroswch chwi yma efo'r asyn, mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli ac yna dychwelwn atoch. Mae'r gair Hebraeg am addoli yn golygu plygu lawr. Cydnabod awdurdod sydd yn uwch ac ymostwng i'r awdurdod yna, hyd yn oed plygu glin. Nes i ddod ar draws hanes eitha diddorol, eitha doniol a deud y gwir. Aelod seneddol, MP, Neil Martin oedd ei enw fo, ac oedd e'n rhoi guided tour o'r Houses of Parliament i'w nifer o'i etholwyr, pobl wedi ethol o'i fod yn MP. Ac yn ystod yr ymweliad yma ar Houses of Parliament, pwy sy'n dod lawr y corridor, ond Lord Hailsham. Ac oedd e'n gwisgo i regalia i gyd. Mae yna lun ohonoch chi, os ych chi ymlaen, rhywbeth fel yna. Lord Hailsham yn cerdded lawr y corridor i gyfarfod yr MP yma a'r etholwyr gydag e. A mae Lord Hailsham yn deud wrth yr MP, Neil! Ac yn sydyn, mae pawb yn y lle yn plygu lawr o flaen Lord Hailsham. Ac wrth gwrs, oedd hynny'n ddoniol iawn. Dyna beth yw ystyr addoli, plygu lawr a cydnabod awdurdod, hyd yn oed mewn sefyllfa fel yna. Ac wrth geisio deall ystyr addoli fan hyn, mae yna ddefnydd yn cael ei wneud hefyd o the first law of mention, lle mae modd dysgu rhywbeth, a rhywbeth am air, mewn y cyd-destun neu'r cyfeiriad cyntaf mae'n ymddangos yn y Beibl. A dyma beth sy'n digwydd yn fama. Dyma tro cyntaf mae'r gair addoli yn cael ei ddefnyddio. Da chi'n cofio yr arglwydd Iesu Grist yn ateb cwestiwn gan y Pharisëaid am briodas. A be mae'r arglwydd Iesu'n wneud? Ond mynd yn ôl i y dechreuad y Beibl, lle mae'n sôn am briodas, fel diffiniad o beth yw priodas. Lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, ond ydych chi wedi darllen, mae wrw a benyw y gwnaeth creawdwr hwy o'r dechreuad, a dywedodd, dyna pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam,
ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un cnawd. So mae'r arglwydd Iesu Grist yn troi nôl at y defnydd cyntaf, y diffiniad cyntaf yna o briodas. A dyma beth sy'n digwydd fyna dwi'n meddwl wrth i ni droi yn golygon at yr hanes yma o addoli. Wel, wrth i ni feddwl am Abraham yn mynd draw gyda Isaac ac yn addoli, dyna be mae'n dweud, dwi'n mynd i addoli. Beth sy'n digwydd? Ella bod e'n plygu clun, plygu lawr, dyn ni'n gwybod, dwi'n mynd deud hynny. Ond un peth dyn ni'n gallu bod yn siŵr ohono fo, ydy bod Abraham yn gwneud beth oedd Duw yn gofyn iddo fo wneud. Mae e'n gwrando ar gais Duw. A paratoi wedi bod, y daith hir, y cyfan oedd yn arwain at y ffrymu Isaac, hyd at y pwynt o godi cyllell hyd yn oed i ladd Isaac. Y cyfan yn weithred o addoliad. So beth oedd addoli yn golygu i Abraham felly? Be mae addoli yn golygu wrth i ni edrych ar y hanes yma? Dwi'n meddwl mai un peth yn amlwg yw i fuddod Abraham i orchymyn Duw. Gwrando beth oedd Duw yn gofyn iddo fo wneud. Ac felly dwi'n amdrenu 3 peth allan. Mae'r pwynt cyntaf yn hynod y fyr. Mae'r ddau arall yn chydig bach yn hirach. Gobeithio byddwn ni ddim yn rhy hir. Y pwynt cyntaf dwi eisiau sôn amdano fo, wrth feddwl am yr hanes yma, bod addoliad yn rhywbeth mae'r unigolyn yn ei wneud. A mae'n dod o galon person wrth ymateb i Dduw. Dwi'n meddwl bod e ar y sleid nesaf. Dwi wedi rhoi mewn 2 iaith, felly i helpu rhai sydd yn yma. Mae addoliad, yn rhywbeth mae'r unigolyn yn ei wneud. Mae'n dod o galon person wrth ymateb i Dduw. Abraham oedd yr un o Duw wedi gofyn iddo fo wneud hynny. Neb arall. Doedd Abraham ddim wedi dweud wrth ei weision, wel, cewch chi wneud hwn drosto fi, dwi'n gallu wneud, a dwi'n gallu gwynebu fo, I've got things to do, type o beth. Abraham oedd wedi cael y gorchymyn i wneud, ac Abraham oedd yn mynd. Dwi'n gwybod bod e'n pwynt byr, mae e'n pwynt syml, ond mae e'n pwynt sylfaenol bwysig. Wrth i ni feddwl am addoliad, wrth i ni feddwl amdano ni yn addoli Duw. Dwi'n gwybod bod yna wedd o gyd-addoli'n digwydd, ond mae'r cyd-addoli yn dod o'r hyn sydd yn digwydd yng nghalon pob un ohono ni, yn tydi? Sut i'n ymateb i Dduw? Ydy Duw yn un sydd yn gofyn ac yn heiddi yr addoliad fel oedd Abraham yn ei addoli, bodlon rhoi i unig anedig fab i Dduw. A dwi eisiau chi jyst meddwl am hwnna, dweud y gwir, achos allai'n deud mwy na beth mae'r geiriau yna yn ei olygu. Wrth ddeud bod addoliad yn rhywbeth mae'r unigolyn i wneud, mae e'n dod nôl i chi fi, yn dydi? Beth yw'r addoliad dyn ni yn ei wneud ac yn y rhoi i Dduw? Beth yw'n hymateb personol ni i Dduw a be mae wedi wneud yn hanes y byd ac yn hanes ni fel pobl? Felly dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth ydy, nid oedd addoliad ym mhrofiad Abraham ar fynydd Morea yn bleserus nac yn llawen. I'r gwrthwyneb, yn doedd? Os ydyn ni'n deall geiriau Abraham wrth iddo fynd oddi wrth ei weision, mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli, roedd Abraham yn gwybod bod yna weithred erchyll o'i flaen yn doedd. Fel dwi wedi sôn yn barod, y math o bethau gwahanol oedd yn gwibio trwy i feddwl o. Be dwi'n gorau wneud wrth iddo fo paratoi a dringo i gopa'r mynyddoedd.
oedd hyd yn oed yr hyn oedd yn gwawrio, oedd yn mynd i ddigwydd yn gwawrio ar feddwl Isaac i fab. A dyn ni'n cael yr adnod yna. Yna dywedodd Isaac wrth i dad Abraham fy nhad, atebodd ynta i fy mab, dyma'r tân, dyma'r coed, o ble mae'r poeth offrwm. Mae gynnon ni bob peth, oedd Isaac yn deud. Ond os gynnon ni ddim oen i offrymu. A beth oedd ateb Abraham wrth i Isaac edrych o gwmpas. Does gynnon ni ddim oen i offrymu. A hyd yn oed os yna lefaid o gwmpas sut ydyn ni'n mynd i ddalun. Ateb Abraham oedd, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm fy mab, ac felly eithant i'r ddau gyda'i gilydd. Na chi ateb anhygol, ynddo? Bod Duw yn mynd i ddarparu. Oedd Abraham ddim yn gwybod sut oedd yn mynd i ddigwydd, ond dyna beth oedd yn deud. Gydewch i ni ystyried hwnna munud bach. Pam oedd Abraham yn gallu deud y fath beth. Ond down ni nôl at hwnna mewn munud. Dwi eisiau rhoi jyst gair sydyn i'r plant o bobl ifanc sydd yma'n gwrando. Oedd Isaac yn confused hollol. Yn doedd? Oedd e'n hollol confused. Oedd yn edrych o gwmpas o. Oedd e wedi gweld poeth offrwm o'r blaen. Ac oedd checklist yn mynd ymlaen yn ei feddwl yn doedd. Mae gynnon ni'r coed i losgi. Tic. Mae gynnon ni'r tân. Dwi'n yn siŵr iawn beth oedd y tân, ond mae gynnon ni'r matches. Tic. Ond mae rhywbeth ar goll. A mae Isaac yn gofyn y cwestiwn anodd fyna. Wel, lle mae'r poeth offrwm? A dwi am i chi, pobl ifanc, cymryd rhywbeth allan o'r hanes yma a gwneud yn siŵr bod chi'n gofyn cwestiynau anodd. Oherwydd, os nad ydych chi'n deall rhywbeth, mae angen gofyn cwestiwn. Fel nath Isaac gofyn i dad Abraham, lle mae'r poeth offrwm? Mae'n hollol resymol, da ni'n mynd i gynnal poeth offrwm, ond ys gan ni'n byd i offrymu. Hei, dad, pam dyn ni'n mynd i'r capel bob dydd Sul? Mae'r rhan fwy o pobl yn mynd 2 waith y flwyddyn. Pam dyn ni'n gorfod codi'n gynnar yn mynd i'r capel? Mae'n gwestiwn, felly sy'n mynd trwy'ch meddwl chi. Gofynnwch o. Gobeithio gewch chi ateb da. Hei, mam, pam ydych chi'n mynd i cyfarfod gweddi, ydy Duw yn ateb eich gweddiau chi? Chi gwestiwn anodd. Ond pidwch bod ofn gofyn cwestiwn. Achos dyna beth ddigwyddodd i Isaac. Gafodd e ateb anhygol. Oedd e'n gorfod meddwl amdano fo, ac yn ei brofiad, oedd e ffeindio allan bod Duw wedi ateb a rhoi'r ateb yna i Abraham. Felly, gofynnwch cwestiynau. Dewch chi'n fynd yn ôl i'r pwynt bod addoliad fan hyn yn profiad anodd i Abraham. Mae bod yn ddilynwyr Iesu Grist yn golygu bod chi a fi yn gorfod wneud dewisiadau anodd mewn bywyd. Dewisiadau sy'n effeithio ein bywyd ni. Mae credu yn Dduw ac i fyddhau i Dduw yn golygu persbectif gwahanol ar fywyd yn tydi. Hyd yn oed o ddydd i ddydd. Mae'n effeithio ar ein penderfyniadau o ddydd i ddydd. Ac yn dilyn hynny, mae dewisiadau anodd yn cael ei wneud os dyn ni'n credu yn Dduw, fel dyn ni wedi gweld yn hanes Abraham. Hanes bach arall i chi fan hyn. Dyn o America, di hwn. Oedd e'n economydd yn ei ddydd, ac yn un oedd yn rhoi rhywfaint o gyfarwyddyd i'r arlywydd yn America. A mi oedd gynno fo yn ei dŷ housekeeper, Emily Wilson oedd ei henw hi. A mi oedd John Kenneth Galbraith, dyna'r dyn,
yn sgwennu yn ei hunan gofiant bod e wedi cael diwrnod ofnadwy, bod e'n hollol exhausted. Ac wedyn, oedd wedi deud wrth ei housekeeper o, dwi'n mynd am nap bach, eisiau power nap yna i. Newch chi wneud siŵr bod neb yn disturbio fi. So, off o fe i gael ei nap. Chydig ar ôl hynny, mae'r ffôn yn canu. A pwy sydd ar y ffôn ydy Lyndon Johnson, sef POTUS. Yn gwybod beth ydy POTUS? President of the United States. So mae'r president yn galw, a mae'n deud wrth y ddynes, get me Ken Galbraith. This is Lyndon Johnson. He's sleeping, Mr. President. He said not to disturb him. Well, wake him up. I want to talk to him, medda fo. No, Mr. President. Dychmygwch, y sefyllfa. No, Mr. President. I work for him. Sef Ken Galbraith, not you. Anhygoel de. A hwnna'n dod a hwnna'n ôl i ni. Pwy di'n bos ni? Pwy di'n un dyn ni'n ymateb iddo fo? Oedd yn benderfyniad anodd i Emily Wilson Drian y gorfod wneud, yn deud na wrth yr arlywydd. Benderfyniad anodd. Ond oedd yn benderfyniad ar sail pwy oedd hi'n ymateb iddo fo yn gyntaf, sef Ken Galbraith. Pwy di'r bos yn eich bywyd chi, yn y mywyd i? Yn yr hanes yma, dyn ni'n deall a gweld yn glir pwy oedd efo'r gair ola y mywyd Abram, yn dyn ni. A Dyw yn deud wrth Abram, offryma dy unig fab. Ac bod e'n anodd, bod e'n benderfyniad amhosib bron i wneud, mae Abram yn ei fyddhau. Mae yna un peth arall i ni feddwl amdano fo y bore yma. Wrth feddwl am hanes Abram yn addoli Dyw. Y pwynt cyntaf oedd bod addoliad yn mater i chi a fi fel unigolion, yn y lle cyntaf. Yr ail bwynt bod addoliad tydi ddim yn mater hawdd, oherwydd wrth ni roi yn bywydau i'r arglwydd Iesu Grist, mae yna rhywbeth yn gorfod digwydd yn hanes ni. Ti'n gorfod plygu, dyn ni'n gorfod cyfaddu ein pechod, sydd ddim yn hawdd i wneud, a dyn ni'n gorfod cyffesu mai yr arglwydd Iesu Grist yw ein harglwydd anhunig iachawdwr. Ond mae un peth arall, y trydydd peth. Beth oedd Abraham yn gwybod ac wedi profi am Dduw, fel ei fod yn barod i wneud yr union beth oedd Duw wedi gofyn iddo wneud. Allwn ni ddim ond dychmygu beth oedd wedi digwydd wrth ddarllen yr hanes yma. Wrth iddynt gyrraedd y lle lle roedd Duw wedi deud wrtho, adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed, hwymodd ei fab Isac a'i osod ar allor ar ben y coed. Oedd Isac yn strancio, oedd yna ofn a dychryn yn amlwg yn ei wyneb a'i lygod o. Beth sy'n mynd i ddigwydd? A beth am Abraham ei hun yn rhoi ei unig fab? Oedd Abraham yn mynd reit i'r pen yn doedd yn ei fuddod. A da ni'n darllen bod Abraham wedi estyn i law a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Hyd yn oed i'r pwynt yr eiliad ola yna oedd Abraham yn barod i wneud. So beth oedd Abraham yn gwybod am Dduw, fel ei fod yn gwneud pob beth oedd Duw yn gofyn iddo wneud? Beth oedd Abraham yn gwybod am Dduw? Beth oedd profiad Abraham o Dduw? Fel bod e'n gwneud yma, barod ac yn fodlon wneud y math o weithred. Nawr, os darllenwch chi nôl yn Genesis 12 ymlaen, da ni'n gweld dro ar ôl tro, dywedodd yr arglwydd wrth Abraham, ymddangosodd yr arglwydd i Abraham. Mae Duw yn dod at Abraham. Ond dydy Duw nid yn unig jyst yn ymddangos ac yn siarad, yn pennod 15, dyn ni'n gweld bod Duw yn gwneud cyfamod. Mae yn addo i Abraham.
A mae'n addo i Abraham bod yr holl dir mae wedi cerdded trwyddo fo, mae hwnna ar gyfer dy blant di, dy had di, ac Isaac yn fab iddo fo'n doedd. Ac ar ôl yr holl addewid yma, a'r cyfamod yma, a Abraham yn hen, Sara tu hwnt i oed cael plant, dyn ni'n darllen y hanes yma, ymwelodd yr arglwydd y Sara yn ôl ei air, ei addewid, ei gyfamod, a gwnaeth iddi fel yr addawodd. Bechiogodd Sara a gen i mab i Abraham yn ei henaint, a'r union adeg y dywedodd Duw wrtho. Beth oedd profiad Abraham am Dduw? Bod Duw yn cadw ei air. Oedd Abraham wedi profi hynny. Oedd e wedi clywed Duw yn deud hynny. Dwi yn cyfamodi, dwi'n addo. Ac os dwi'n addo, dwi'n mynd i wneud hynny. O Sara wedi clywed bod hynna'n mynd i ddigwydd. A dyn ni'n darllen Sara yn deud yn Genesis 21, dywedodd Sara, parodd Duw i mi chwerthin. Fe fydd pawb ag liw am hyn yn chwerthin gyda mi. Dywedodd hefyd, pwy fiesa wedi deud wrth Abraham yr oddai Sara signi blant? Eto, mi enais fab iddo yn ei henaint. Yr hyn oedd yn amhosibl i ddyn, yn bosibl gyda Duw. Felly i chi a fi y bore yma, faint y dystiolaeth dyn ni angen i gredu bod Duw yn cadw ei air. Dyn ni'n darllen yr hanesion yn yr Hen Testament wrth gwrs. Ond mae yna hanes hyd yn oed yn gynt na hyn am waredwr i gael yn does. Genesis 3. Chymod, dyn ni'n cael yr adnod yma. Gosod a felyniaeth rhwng o ti a'r wraig. Mae hyn yn digwydd ar ôl y cwymp, ar ôl i adda gefa bechi. Gosod a felyniaeth rhwng o ti a'r wraig, rhwng dy had i a dy had ithau, a bydd ef yn ysugo i bendi a thithau yn ysugo i sawdlef. Dyma'r efengil cyntaf dyn ni'n cael. The law of first mention, os ydych chi eisiau. Duw yn addo reit ar ddechrau y Beibl, trwy ddisgynydd Efa, y byddai un yn dod i falu pen Satan a cael buddigoliaeth dros bechod a'r marwolaeth. Yr addewid yn cael ei wneud reit ar ddechrau'r Beibl. A dyna'r addewid cyntaf am waredwr. A dyna chi osod llwyfan ynde, a gyfer gweithred grasol Duw yn dilyn gwrthryfel y dynolryw, addag Efa wedi syrthio ac anifuddhau i Dduw. A mae Duw yn rhoi addewid am waredwr. Ydy'r addewid yna wedi gyflawni? Wel ydy. Darllenwch trwy'r Beibl i gyd. A mae'r addewidion i gyd, ac am hanes yn y Testament Newydd, fe ymlygodd yr un o Duw wedi addo y bysau'n dod. Mae Duw yn ymlygu ei hun ar dyn o tudlen yr ysgrythur yn dydy. Fel Duw sy'n cadw ei air. Mae'n addo ac mae'n cadw ei air. Oedd Duw yn ymddangos ac yn siarad i Abraham. A dyma chi eiriau cyfarwydd da chi wedi clywed sawl tro o Hebreaid mewn llawer dull a llawer modd llefarodd Duw gynt wrth yr anafiaid trwy'r proffwydi, ond y dyddiau olaf hyn llefarodd wrthyn ni mewn mab. A dyna lle mae'r y darlun yma o'r hanes yma, yr oen yn cael ei offrymu dros yr unig mab Abraham. Duw yn rhoi ei unig fab i drosom ni yn addewid o Duw yn am i roi. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab. Sôn wrth y plant am the last Rollo. Mae Duw yn rhoi ei unig fab, y cyfan oedd ganddo fo, ar ein cyfer ni. Er mwyn i bob un, yr unigolyn,
I bob un sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd yr amon o Duw I fab, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo. Yr addewid am waredwr, reit ar dilynau gyntaf y Beibl, yn cael ei wireddu a'i gyflawni. Roedd Abraham yn trystio Duw ac yn noddoli Duw trwy I fuddod llwyr, fel dyn ni wedi darllen yn yr hanes yma. Felly I gloi, I fynd yn ôl i'n sylw cyntaf, o galon yr unigolyn y daw addoliad. Mae mater I chi a fi yn bersonol, be dyn ni'n neud efo'r arglwydd Iesu Grist. Ydy'r arglwydd yma yn arglwydd ar eich bywyd chi bore yma. Mae'n gorfod bod yn mater personol yn y lle gyntaf. Neb arall yn gallu trystio drosoch chi. Nid galwad I gredu yw galwad yr Efengil, ond galwad I fi I gredu ac I chithau I gredu. Yn cofio hanes yr Elias, lle mae ar mynydd, a mae'n deud wrth yr proffwydi Baal, pa hyd ych chi'n cloffi rhwng dau feddwl, os yr arglwydd sydd yw, dilynwch ef, ac os Baal, dilynwch hwnnw. Yn ateb ni atebodd bobl air iddo fo. Ond mae rhaid I chi a fynen, does, wneud y dewis yma. Ydyn ni'n dilyn ac yn credu ac yn ymddiried yn llwyr i'r arglwydd Iesu Grist. Yr ail sylw nes I, roedd addoliad I Abraham yn weithred anodd. A mae hwnna yn wir I chi a fi hefyd yn tydi. Wrth I ni droi at Iesu fel gwaredwr, dyn ni'n rhoi heibio yn balchder, dyn ni'n cydnabod ein pechod, dyn ni'n cydnabod ein gwendid. Dyn ni'n rhoi heibio'r hyder a'r gallu na o achub yn hunain a rhoi'r cyfan yn nwylo Duw. A trystio I Dduw ar arglwydd Iesu Grist ein gwaredu ni. Gweithred o mostwng a phlygu glin ac I fyddhau. A mae hwnna yn dod nôl I ni felly i'r cylch yma mewn gwirionedd. Dyn ni ddim ond yn gwneud hynny. Dyn ni ddim ond yn ymateb yn bersonol. Dyn ni ddim ond yn barod I wneud hynny wrth y mostwng oherwydd dyn ni'n credu yn yw mae'r ateb I gael ar ein cyfer ni. Chi'n gofio geiriau ar arglwydd Iesu Grist yn difynnu o proffwyd Eseia, lle mae'n sôn am y Phariseaid a'r pobl sydd o'n gwmpas nhw. Mae'r bobl hyn, meddwl arglwydd Iesu Grist, yn anrhydeddu a'i gwefusau, ond mae eu calon ymhell o ddiwrthydd. Mae mater I chi a fi yn tydi, fel unigolion, lle dyn ni'n sefyll yn bersonol o flaen Duw, a bod ni wedyn yn barod I ildio yr awdurdod I Dduw anhygol yma sydd yn cadw ei air. Nawr dwi'n gwybod bod yna lot I ddeud am addoliad, ac felly gai gyfle rhywbeth arall I sôn am hynny. Ond dwi'n meddwl o'r hanes yma, lle dyn ni'n cael y cyfeiriad cyntaf ac addoliad, dyn ni'n gweld mae'r addoliad yn y bôn ydy ein ymateb llwyr ni yn bersonol I Dduw anhygol sydd yn cadw ei air. Dwi'n gwybod bod ni wedi darllen o'r salm bod ni'n barod I addoli a bendithio Duw yn llawen. A mae hynny, wrth gwrs, yn wir. A felly, gai gyfle I sôn am hynny rhywbryd arall. Gewn ni ganu gyda'n gilydd I orffen. Syrthiwn wrth ei draed, a thaddoli di. Ti roen a laddwyd ac sy'n eto'n fyw. Mae yna ddewid fan hyn ar gyfer pethau sydd I ddod. Nid yn unig am pethau sydd wedi digwydd, ond yr arglwydd Iesu Grist yn codi o'r bedd ac yn rhoi I ni addewidion mawr iawn a gwerthfawr.
Grym dy ysbryd di sydd ein denu ni, cliwn dy lais yn datgan buddigoliaeth lwyr. Fi yw'r un gyfododd, bu'n farw ac wy'n fyw, ac gwele wy'n fyw yn oes oesoedd mwy. A byw fydd ei saint gyda gef yn ôl yr addewid yna. Diolch. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau y gorfoleddus ger bron i agoniant, iddo ef yr unig dduw, ein gwaredwr trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddo y gogoniant, a mawrhydi, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd, ac yn nawr, a byth bythoedd. Amen.